Hola niños y niñas, ¿cómo están? Espero que muy bien en sus casitas. Hoy les quiero contar una nueva historia, pero antes tenemos que prepararnos. ¿Cómo lo hacemos? Sí, muy bien, cantando la canción de inicio. Y esto dice así. Una historia te contaré, mucha atención debes poner, orejas atentas para escuchar, ojos abiertos para mirar. Muy bien. Ahora que tenemos nuestras orejas atentas y nuestros ojos bien abiertos, podemos comenzar el cuento. Y el cuento de hoy se llama Los ronquidos del león. Un cuento que viene en el libro Cuentos para la hora de soñar, que entregaron en el kit didáctico. Así que si lo tienes a mano, búscalo y léelo conmigo. En la selva, cuando llega la noche y el cielo se pone negro y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, a todos les da un poco de sueño. Entonces los elefantes enrollan su trompa, las jirafas doblan en 4 su cuello, los monos se acomodan entre las ramas, los hipopótamos chapotean antes de cerrar sus ojitos, las serpientes se enroscan, las avestruces meten su cabeza en un agujero, los loros dejan de hablar y las cebras empiezan a contarse sus rayas, porque todos quieren dormir. Bueno, todos no. Hay 2 o 3 bichos a los que les gusta más andar de noche, porque no hace tanto calor y porque nadie los pisa. Pero últimamente en la selva nadie puede dormir, porque justo cuando se hace de noche y el cielo se pone negro y sale la luna redonda y plateada entre los árboles, se oyen unos ruidos terribles. Unos ruidos como nunca antes se habían escuchado en la selva. Unos ruidos tan fuertes que despiertan a todos. Son los ronquidos del león. Y aunque todos se tapan las orejas, aunque el león le suene en la nariz, aunque le dan tecito con miel para la garganta, aunque le ponen boca arriba, boca abajo, de costado, el león sigue roncando como loco. Por eso, cuando llega la noche y el cielo se pone negro y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, nadie puede dormir. Bueno, nadie no. Alguien duerme de lo más tranquilo. El león. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Paso por un zapatito roto y otro día te contaré otro. ¡Ay, qué divertido este cuento de los ronquidos del león!
Espero que tú también te hayas divertido mucho. Te envío un abrazo y un beso gigante y nos vemos en el próximo video donde estaré contando otro cuento. ¡Chao!